Ou gen lidé pou al Brézil, ou dimwens, ou déja Brézil. Sa vé di ou sé on inisyat. Ou vlé pòtigè, ou vlé aprann pòtigè, peu à peu, jiskaskè ou vin fò nèt. Ann alé, suiv nou. Menm jan avèk tout lang, pòtigè-a osi, li genyen pwòp alfabè li. Jan nou kapab gadé la-a, n ap wè lè nou voyé zyé nou byen, pa gen diférans ant alfabè fransé é alfabè pòtigè. Men, mwen kapab di nou kè gen kèlkè lèt ki pa pwononsé menm jan. Sé sa kè nou pral wè jòdi-a. An fransé, nou di H. An fransé, nou di H. An pòtigè, yo di H. An pòtigè, yo di H. An fransé, nou di J. An fransé, nou di J. An pòtigè, yo di J. An pòtigè, yo di J. An fransé, nou di L. An fransé, nou di L. An pòtigè, yo di L. An pòtigè, yo di L. An fransé, nou di M. An fransé, nou di M. An pòtigè, yo di M. An pòtigè, yo di M. An fransé, nou di N. An fransé, nou di N. An pòtigè, yo di N. An pòtigè, yo di N. An fransé, nou di Q. An fransé, nou di Q. An pòtigè, yo di Q. An pòtigè, yo di Q. An fransé, nou di R. An fransé, nou di R. An pòtigè, yo di R. An pòtigè, yo di R. An fransé, nou di S. An fransé, nou di S. An pòtigè, yo di S. An pòtigè, yo di S. An fransé, nou di U. An fransé, nou di U. An pòtigè, yo di U. An pòtigè, yo di U. An fransé, nou di W. An fransé, nou di W. An pòtigè, yo di W. An pòtigè, yo di W. An fransé, nou di X. An fransé, nou di X. An pòtigè, yo di X. An pòtigè, yo di X. An fransé, nou di Y. An fransé, nou di Y. An pòtigè, yo di Y. An pòtigè, yo di Y. An fransé,